bronze minis, fijaos. Hace ruido. Vamos a descubrir. Tiene la lupita igual que utilizamos en el de pop. ¡Oh! Imán. La checklist. Fijaos, tenemos las Morningstar Macaroni and... Y fijaos, es súper chulo. ¿Esto que es? Como miel. Parece ser que es como... Baskin Robbins, fijaos. ¡Ah! Brócoli. Tenemos trocitos de turmeric. Ahí tenemos nuestros 2 botecillos. Nos vienen... Y... ¡oh! Se puede abrir. No sabía yo...